Halo, siemanko, halo, halo. Troszkę muzyka przycisza, myślę, że mnie słychać. Witam was na streamie. Witam cię, Madzia G, filmowy graczu, The Adamek. Karol jest? Nie, DJ jest, dobra. Witam serdecznie. Witam. O, pytam się, pytam. Ksawery, witam cię, Ksawery. No, to fajnie, że jesteś, Ksawery. Nareszcie wpadłeś do mnie na streama. Arel jest. Arela trzeba zaprosić. Who am I to disagree? Czekajcie, ja zapraszam na Arela. Tak, całą noc będziemy grać do rana. Kruczka zaprasza. Kajofa. Kto? Ja nie. Nie po to mój ojciec walczył za wolne weekendy. O, Lucjusz, 6 osób, kurde. Tak jest, The Adamek, lecimy z lotcami. Wiesz co, ja ci chyba za te lotcy będę musiał jakoś gra kupić. Bo według statystyk to jesteś największym ludcem. Paczka ci wyślę, musisz mi adres podać. Ale to na następnej wypłacie. Madziu, nie mogę? Nie mogę do rana grać? Moja już się burzy, że nie mogę do rana grać. Czekajcie. Kurna, nie wiem, kaj napisać do tego Arela. Bo on by na pewno chętnie z nami zagrał. On jest też taki chłopak wygodany. Banboy. No, to wrzak to jest. Aha, ty nie... Spoko, The Adamek, spoko. Ale dziękuję, wiesz? Ja ci powiem, The Adamek, dzięki, bo to też jest... Też to jest fajne, że tam wysyłasz i w ogóle... Ja ci tam mogę... Jest w tym miesiącu, na 11 marca jest 40 tych tip messengers. W zeszłym miesiącu było 35, a żeby to w ogóle wypłacić, to muszę mieć $5. Na razie jest 8 centów. Nie, 8 centów. 8 centów, także około mi się wydaje 1000 ludców. Bo mało jest widzów, no. Mało jest widzów i to jest z tym związane. Nie no, to jest na miesiąc, wiesz? To jest na miesiąc i na razie na te wszystkie ludsy jest 8 centów. A $5 idzie wybrać. Na miesiąc. Minimum. No to panowie i panie. Także... Sawery, jutro stream Fortnite. Nie wiem, jak mi moja narzeczona pozwoli. Chyba nie. Nie wiem, zobaczymy. Jeszcze jest poniedziałek mam na godzinę 18, także możemy działać. Filmowy graczu, ty też byś mógł trochę ludców powysyłać. Nie, żeby się tak czepiał. Mam nadzieję, że mnie... Czekaj, bo tu na razie te ludsy. O, widzę, że tu ktoś na... Ja? Widzę, że tu ktoś na Twitchu jest. Pozdrawiam go serdecznie, jeżeli mnie ogląda. Dobra, tu działo.
To ja coś mu odpalić, a? Ale to muszę wyjść z tego. A nie zaprasza. Uwaga, uwaga. Błaga. Błaga. Ah. Co? A no widzisz, nie wiem, to chyba automatycznie się zablokowało, wiesz? Ja tam nic takiego... Może. Filmowy graczu, nie bluźnij. WW2 zajebisty jest, nie bluźnij. Nie bluźnij. Nie, wbijajcie do mnie, wbijajcie. A Karol jest? Na czacie, Karol. Ach, tak mu nie napiszę. Karolku, Karolku. Dobra, jesteście. Okej. Words don't come easy. O! Adamek, ktoś poszalał, kurna. Hardcore, blachy. O zdjęciu, no troszeczkę Jack się na was obraził, żeście moje zdjęcie zmienili, ale niech wam będzie. Co? A te nie widział, to wyżaku. No. Słuchajcie, chyba będą mieli problem z tym. Mało osób jest. La. Zagromy sen... Czekajcie, to wbijcie jeszcze raz do mnie. Kurwa, nie godaj, że De Adamek imprezy nie słychać. De Adamek, powiedz mi, czy nie słychać imprezy. Napisz mi. Kurwa, tylko mnie słychać. Dobra. Czekajcie chwila. Minutka. Czyżby ci PSK nie zbierała Nie, całego nie, dźwięku? to jest błąd OBS-a. O. Laguje się, no to pewnie po tej aktualizacji co kiedyś była. Bo od nich się... Żeby live'a nie było do wyważenia. Nie wiem, wszystko działo? Teraz sprawdźcie, czy wszystko działo. Blaku dołączaj. Czy dźwięk jest imprezy. Jak? Bo mi się Za tak każdym robi, razem grę no. muszę wyłączyć. Tak mi się robi. I co, słychać już? Słychać już impreza?
No już słychać. No, Alolo. OBS się psuje, OBS się Allo, psuje. da. Filmowy graczu, jesteś? Ja, o nie, opie. Weźcie tam, ciotka Ujka zaproście, niech nos będzie jak najwięcej filmowych graczy. Weź tam poślij na te grupy YouTube. Troszeczkę rozreklamujemy kanał. Filmowy, Weź na słuchaj. O, Ja, filmowy gracz, no po to przychodzi. Weź ustaw deathmatcha. Drużynowego. No, czekaj, jesteście? Ja? Dobra, Likwidacji nie pyknie. dobra, spróbuję. No, to tu Powinno dupie coś trochę. chycić, no. Powinno coś złapać. Dobra, czekajmy się jeszcze. O, 2 widzów na Twitchu. Serdecznie was pozdrawiam, możecie oczywiście coś napisać, jak jesteście. Płuca dajcie. Mi się coś wydaje, że serwer zdechł przy nich. Czekaj, na Tylko Twitchu wam były pośla wypożyczone. lucy. Będziecie mogli wysłać, oczywiście jak chcecie. Serdecznie zapraszam. Ale ja mam słabe KD. Oczywiście na Wiedźmina trójeczka my zebrali. A potem... No ale kiedy ty żeś poginął. A ile masz zabicia? No, 700 nie szło mi kili? to tak za bardzo. No, 700 kili, ja zdobyłem w 1700. Dobra, No, jest. to byliście- Znodlimy się. No, O, kim 6 tam? widzów. Kaj tam 20. Nasza mapa. To wszystko jest na podwójne PD. No to dobrze, no. to dobrze. To jeszcze podwójne PD razy podwójne PD. To jeszcze jest podwójne Nie, PD. Było, teraz był pstryk od piwa. To jest do levelu i do broni. Da Adamek, jak możesz, To co mogę się jak skalować? możesz, to wejdź na Twitcha, cipiemy po naszemu, też powinno być. I jakbyś tam mógł, to ja cię spróbuję tam dodać. Za admina. No, taki castle adminem. A powiedz mi, ty DJ Moż, nie? Admina tam na Twitchu. No, tak mam. I jakbyś mógł tak oczywiście zobaczyć, czy tam rozmowy, wszystko idzie normalnie. Bo ja po prostu nie widzę rozmów na tym. Dobra. No. Zyrkam. O, A dobra, jedzie. to się mecz zaczął. No się zaczął. Czekaj, spróbuję tą bronią. Dawno nie grałek, także... Zamontowała moje rzeczy. Także dajcie pozór, bo ja dawno nie grał. No, ja też. Właśnie czuję się jak noob. Kurna, jak to Coś szybko się działo. dzisiaj- Ja nie potrafię grać jak kiedyś. Ja też nie. Ej, uwierzysz w to? Na serio. A co ja mam powiedzieć? Pamiętasz jak grałem? O ty ciulo jebano. Dobra. O ty Chodzi. gnoju. No, Nandek, już chciałem cię zastrzelić. No swój mnie co za głąb. Kurna, dziwnie się biego. Dawno, że w to nie grał. Ej, ale nie, serio się naturalnie. dziwnie biego. Jak się grało w inne No, strzelinki, to się potem trudno przyzwyczaić do tego schematu rozgrywki. Danek pierwszy? O. Ale zryw na prowadzeniu. Się liczę. Więc tak? Dziwi cię to? o ciulu. Nie. Easy, siemanko, siemanko, Skąd witam się? cię serdecznie. No skądże, no. Dziwić mnie, że my najlepsi. No weź.
Jesteś do Adamek? O cholera! A powiedz mi, Sorry. czy czat normalnie widać? Czy są jakieś... Blaku? O ty kurwa, Pało. Zemściłeś się. No, ja wam powiem tak, że jak widzicie... O ciulu. Jak widzicie... Znaczy, pierwsze pytanie, czy w ogóle widać czat z YouTube'a? Czy jest ok? Czy widzicie wiadomości z YouTube'a? To jest też ważna sprawa. I czy tam wszystko chodzi, bo ja po prostu nie mam podglądu. Znaczy, tak czasami działa, że mi wyświetla, że ja na Twitchu piszę i na O tym. kurwa. Tak, ale o, dobra. Że mi czasami podświetla to, co ja pisałem na YouTubie, no tak na... takiego fioletowy jak kluczowy kolor. O ty, Pało. A już pierwszy nie jesteś. Ale ja jestem. Wciąż liczy, że zero to jest pierwszy. Ja żebym się go zesrał. Kurwa, te bomby. Ja zauważyłem, im szybsza broń, tym lepiej się gra. Im wolniejsza broń, tym na takim czymś nie pograsz sobie. Kurwa, ale mnie udupił. Brzydko mnie udupił. No A, to mówię. może bokiem gram. Youngest. Halo. Halo. Siemanko, wbijaj. Cześć, o! Jesteś na live, ale wbijaj. Kijo, siemanko. Witam. Siema. Siemanko, wbijać panowie. Lud zbił? Słyszę? No ale czemu tego Jankesa nie zapraszasz na imprezę? Znaczy, wiesz co, nie wiem czy gro, czy coś, tam żeby się na mnie nie obraził Jankes, ale... Co ty? FIFA A graliśmy. fifka. No nie chciałem wam przeszkadzać panowie, bo wiecie, tak mnie seksjali live'a, że chce puścił, nie wiem czy tam chcecie być. To było Wiecie, Janka, że jakieś zawsze subskrypcje. możecie do mnie dołączać. Filmowy gracz was teraz w tym momencie wito. Filmowy gracz? O. Hubert Piasecki. A ty zaś musisz go tytułować. Zawsze możemy flachę zrobić. No, flachacza... Jankes, flachacza dupnąć. To nie ma to tamto. Siwy, siema. Nie ma siwego. Mnie coraz bardziej boli, że jeszcze muszę czekać 4 lata. Na co? Kaczy, siema, nie nane i no nanek. Ky zapomniałeś, kaczy, ty łobuzie. Albo specjalnie mnie tak przerzeźniesz. Widzicie? Teraz bardziej Urna. Jest filmowy gracz? Ja się pytam, czy jest filmowy gracz. Niech w tym momencie usłyszy ten magiczny dźwięk. Dobra, ale przywitałem się i na razie idę w kimę. Czemu? O, nie wiem, coś mnie bierze na nek, będę chory chyba. Łeb mnie boli. Oj, nie godaj. To słuchaj, najlepsze lekarstwo na chorobę to jest Black Ops. Wiesz co, ja bym ci powiedział, że to jest najlepszą chorobę, ale wiesz, ty masz live'a, to są dzieci, to nie będę mówił. No niestety. Ja takim O, dzieckiem masz. jestem jak... Słuchaj, Jankes, jakbyś ten chciał, to jest ekipa. I to z Jeepa. Nie jest ten czat, wiesz? Czat mamy. Ekipa Nanka, także możesz. Jakbyś tak chciał. Zapraszamy. Na czym na tym? Na Tinderze? Nie... Nie na Messengerze, wiesz? O, też... Jeszcze nie wiadomo. Czy I o czym tam przejdziemy dyskutujecie? Ty, Pało. o życiu.
w życiu? Ach, kurde, mogłeś od razu strzelać. Chociaż pierwszego dnia co ten czat powstał, no wyraz co się posypało. No, wiadomości się posypało wtedy. Ja musiałem wyłączyć powiadomienia, bo myślałem, że zdechnę. Gdzie to masz? Na Messengerze? Ja na Messengerze. O kurwa, przegraliśmy. Na Czekaj, ja cię zaprosza. Albo niech tam filmowy gracz cię Jeszcze kilka zaprosi. na mnie. Czekaj. No i no, że tam cały czas piszą, to jest tak, ekipa z rywą i ta grupa, nie? Czekaj, dodaj. No. Nie patrz w początku tego, co się działo. No już powinieneś Dalek, dostać za... jak spadł. No, a byłek pierwszy, nie? Widzisz. No, a teraz ostatni. Ale Ja to dobrze, że ja nawet- podtrzymałem. Co go dasz? Jak on na sobie idą, będzie już ten 1000 czy Nie, nie będzie tego 1000. Nie wchodzicie na mój kanał. Nie reklamujecie Ja mnie. wchodzę- Ja No tu co polecam zostawiam? wszędzie, gdzie się da. Ja ci promuję wszędzie, gdzie się da. Ej, no i mówię ci, Karol, promuję jakiś moim- ty jest dupny. Siema Easy. I-Z-I. Serio? Tak napisał mu. To są znaka dobrego Janusza, to jest spokojnie. Ciupiemy po naszemu. TV. Uwaga, Lux jest. No tak. Jak klikniecie w linka na tym, to ja dostanę więcej kasy. No. Nie wiem, linka. Podzielisz się? Ja. Ile daje za kliknięcie? Za kliknięcie? Konkurs A, na gra zdrowia. Ale nam. Nam ile dajesz? Konkurs na gra zdrowia. I no musicie podać jakoś fajną gra. Minecraft. A, Minecraft. W Minecrafta byś grał. O kuźwa, co ja znalazłem? Co to złego? Ten karnet do Rób Fortnite'a. konkursy, to ludzie będą wchodzić. Karnet do Fortnite'a może być na przykład. O, Dało tam dla 1000 biednego. dolców. Dla biednego DJ-a, widzę. No Nie, tak, ale dzisiaj zastanawiałem się nad takim złoty. konkursem. Kto najwięcej widzów zorganizuje, No co myślisz? ten na przykład dostanie jakąś nagrodę. I będzie losowanie. Kto najwięcej. Dobra, biorę wszystkich znajomych z TS-a. Ale to muszą być tacy To będzie osoby. taki 200. Nie, mi nie chodzi o takie subskrypcje, które wiesz, ktoś do suba i chuj. No takie aktywne. Nie, będą Aktywne, nie? Bo na przykład ktoś Wiedziałem. może dać 500 subskrypcji, a będzie inno na przykład 3 aktywne. A może ktoś dać na przykład 50 subskrypcji i wszystkie 50 będą aktywne i na streamie będzie 50 osób. Ale będzie Ale to nie wiem. 50 kont. Marek, a ja nie wiem jak to, ale ja ci chyba na tym, na Smashcastie Co? znalazłem. Ja ci chyba na Smashcastie znalazłem. No też miał jak Smashcast, ale teraz Ty się tak zlamiła. teraz tam nie Dobra, siedzę. idę. Arka, jak to się... To jest słabo. Uwaga! Co? Szybkość gadał. Kijów? Czemu Kijów opuścił? Zaproście Kijowa. Idziemy, kurde, się ten gdzieś kolację. Leż, Ja 23 jadę w obiad. Jankes też poszł. A ja po stronie nie wiem, czemu poszło. już gadali, że spać idą. A nie słyszę ich. Jak tam coś kogo ja chciałem postrzelić? Na Anka chciałem postrzelić. A nie, dobry. Nanek Kurwa. A, przestraszyłem się. No. Widziałem, że kiedyś kogoś zabija, ale nie widziałem, że swojego. Dobra, zmieniamy coś. Nie. Jak słabo nam idzie.
kurna, wiedziałem. Zapamiętać, nigdy nie robić przerwy do Black Opsa. Ja też trochę nie grałem. Ja długo nie grał. Za No to dużo by było. pedała. No, tu wiesz, ja mam ustawione, że inno ta. Ciul ubił mnie. Ale stara nutka. Ja nie wam. Pośmiertnie. Zabite papo świni. Ach, kurna. Touch me now. Leżeć. Leżeć jak psy. O ty ciulu. Ale mnie ubił. Ja mówię, że zbyt dobre ciusko. Albo no lecimy wtedy, kiedy my sobie spokojnie graliśmy w Fortnite'a. Kurwa, ej! Że, To jest ze mną w drużynie. no i nas... No ja. No to czemu kurwa nie gramy? No bo nie wiem. Ciężko. No ciężko jest z tymi typami, no. Blaku jest u mnie w drużynie. Blaku, co ty odpieprzysz? Idę górą. Blaku. Oj, uważaj. Ciul mi zajebał mnie. Nie wiedział jak Kaj, musisz go dać. Zaproście tam znajomych. Można wyjść z 5 sekund. Danek, uważaj, bo jeszcze raz kogoś ze swoich zabijesz i wylecisz. Już 2 razy żeś mnie ubił. Sorry. No, to Somebody who... A kurwa, plecy mnie ujebali. Karol, co ty to godasz? Kaj, lecisz. Gdzie lecisz? 2 ludzcy posło i już lecisz? Gdzie lecisz? Tam rozumiesz, ciotka ujka zaprosi, a nie, że lecisz. To jest niewyobrażalne. Co oni za mnie robią? I wanna dance with somebody. 3 punkty straty tylko. Kurwa. Ale mamy Cerbera, on No coś to puszczaj go. będzie reperował tę stronę. Ale zaczęli się w tę stronę. Somebody who... To jeszcze nie mówi, niestety. A my takim Cerberem postrzela. Ach ty kurwo. Somebody who... Ło, Blacku! Już się, że cię zesrał. Kurwa, Cieszę się, że plecy. to był... Somebody who... Danek, plecy. 2 masz. Co, że mu odwalić wszystko? Dobra, praca forma. Pompa. Wow. Tu ten Cerber nas kieruje. I to mocno. Bez Cerbera byśmy kwiczeli. Yeah, with somebody. Somebody who loves me. Yeah, somebody. Somebody dance with me. No, serwer się rozwala.
Dobra, spinam się. Zniżim na wyżyny. Dobra, i tak jestem na zimę. Mamy, zabić go z pięści. No, a czemu by nie? Co? Ty myślisz, że jest jakiś No. lewy, albo co? Nie. No. Panie, to jest człowiek z kopalni, jednym strzałem będzie zabił. Kurwa, plecy. Nienawidzę. No wiem, że bym zezgonował po jednym strzale, ale no... Nice. No, ile nice. Górnik to prawie jak drwal. Drwal nie ma co dogadać. O ty ciulu pierdolony. O, przetrwanie. Trzyma. I akurat patrz. BSP, HDXD. O kurwa. Znowu Co? kilkama. Ej, znowu my przegrali. Jezus. I to jak blisko 92 było. punktami. Wreszcie są pały. Ej nie, zmieńmy, bo to postacie, te dwie osoby nas jadą. Weź, chyba zmienić ten. Czekajcie, ja zaraz wracam. Nie naróbcie czegoś. Weź, nadek. Czekajcie, nie zmień naróbcie mecz czegoś, najpierw. zaraz wracam. Zaraz przyda. Dobra, Poczekajcie inną chwilę. robimy chamskie reklamy kanału. Zapraszamy na kanał Ciupymy po naszemu. Nie no, oczywiście mamy kanał. Link w opisie. A co ty live'a masz? Nie, żartowałem. Nie wiem, znaczy mam tam jakąś zerową widownię, ale... No zrobił, ale... Nie chcę mi się. O, A sobie skrzyneczkę otworzę i tak pewnie chuja wypadnie. ej, wychodzimy? Nie, Bo przecież te typy nas jadą. Mamek! Nie mówię kurwa Ja pierdolę. Mamek! Kurwa jego mać. O, dobra, bossy opuściły! Nie, jesteśmy z bossem. No nie, jesteśmy z bossem. Zostajmy z tym typem. Z 1000 poziomem. O, Blacku! Łączmy się! Poczekaj, dzwonię do ciebie. taki Halo? inteligentny, że piwo rozdał. O, dobrze, nie na klawiaturę. A szkoda piwa. chuj z klawiaturą, gorzej jak na konsolę by było. A gorzej piwa stracić. O, ten człowiek jest głupi, Piwo 2... Piwo 3 zł, a konsola prawie 2 koła. Ale piwo. Ty alkoholiku jeden. Piwo to piwo. A konsola to konsola. Znajdź różnicę. Dwie rzeczy dają, znaczy znajdź podobieństwo. Dwa przedmioty O. dają przyjemność. Młody, a żłopy jak stary. Do czego to kurwa doszło? No jak w moim wieku można mieć dzieci, no to... Ja teraz nie żartuję. To są potwierdzone tipsy. Kurde! Oczywiście sztabem nie odkryć. A nie tu Blacku? Ja mówię, z pleców nie będą brać jako Blacku. Blacku, ty jesteś w przeciwnym teamie, że nie od pleców bierzesz. Nie jestem przeciwny. Mm. Wydaje ci się.
Urojenia masz. To pewnie po tym gadaniu z wami. Już mi się w mózgu poprzestawiało. To już jakby było tam co przedstawiać. Bezpieczniki ci wyjebało. O, jakby tak się stało, to bym nie gadał. Bym nie wiedział, jak się nazywam wtedy. To gdzieś i tak w połowie wiem, jak się nazywam. Chyba Mariusz, ale nie jestem pewny. Czy Mateusz? Nie wiem. Będę musiał zobaczyć w jakiejś książce zdrowia. To... Nie wiem, czy ojca nie wezmę książki zdrowia. Działo. Mikro. Halo. Halo, halo. Kuźwa, piwo sobie wylałem. No słyszeliśmy. I się fajnie temat rozwinął. Ej, nie mogę was dodać. A w grocie. A wyrzuciło cię? Na meczu? To poczekaj, skończymy mecza. A, czekasz szmatakami. Jest 20 na 20. No dobra, 21 na 20. Ja ci ciulu pokażę. Co? Lud zbił? Mhm. No to u ciebie bardzo dobrze słychać. O, spamuje Arela. Może się kapnie w końcu. No szkuźwa, mój nie zabił. Czy oni mają BMP? Tarara. Tararira. Tak Co mają za szmata? To, nie znam go. Szmacik Taki chuj. 12. Wystarczy, że ten nick zapamiętasz. O, rapsy, rapsy. Czyli mi zaproszenie wysłał. Laku, z tobą jest tak. Niech mi się to wczytał i opanujemy to. Wszystkie rapsy naokoło mnie, nie? Dzięki za ludca. Jezus! Je w niebie. No. Może tak Jezu. powiedzieć. Nie znam typa. No ja też nie wiem, wiem, że taki chodził sobie po ziemi. Ale on przynajmniej... A to jest jedyny człowiek, który potrafi się respawnować. Tylko coś mu internet musiał lagować, bo aż po czerwniach. Miał 500 ms na sekundę. Mhm. Ten ping był tak skakał. Ciul mnie wywaliło. Kurwa, jego mać. Znowu sam co wcześniej. Ciągle ze snajpą tam kampi, no. Kaj. Tego rozczyszczaj. No krespy. kurna. Wywaliło mnie zaś. Za nieaktywność. No. Na rynku drogi. Ale nie mogę do was dołączyć. Znaczy... Drogi? Drogi.
Jak ja takich kamperów nienawidzę, no. Siedzi w jednym miejscu na pierwsze. A gdzie on siedzi? Na samym końcu, od nich respa z tej strony. A ten skurczysyn. O, Dadzio się mamo, pozdrawiam. Kamper. Dawaj no Manek 10 pompek, bo nie wierzę, że zrobisz O, pozdrów ty na zostali jeden. tego? Co mam zrobić? Dadziu, a jak ci mu tu pompki zrobić? Napisz na czacie, jak ci mu tu pompki zrobić, żeby to było widać. Weź się na green screenie zrób. Zobaczymy czy spadnie. Znając życie tak, ale... Gin kamperze. leży na tym dachu. A na tym dachu leży... A i tak jesteśmy na tyle. Się rozpili już. Jezus. W sumie nie wiesz. O, buzie jeden. Słuchaj, jak nie śpisz, to wbijaj sam do mnie. Tadek, wbijaj sam do mnie, jak możesz. Kuźwa mać. Majasz. Czekaj, troszeczkę pospamujemy. Ale mi nie spamuj. Nie, dobra, jak chcesz. Tadek, a tyś tam napisał na tym? Ty zabiłem kogoś z Nejda. Przestań, kaj tam na siódmo. Kajta leja. Przejdźmy się, kurwa. Tadek, bier piwo i wbijaj do mnie, pierdziel, pójdziesz na czworto. Sam rozum... Manka się nie napisz. No, sam miejsce na ciebie czeko. Manka się nie napisz tak. Bez powiedzi nie pisz nigdy w życiu. No. Chociaż zdarzają się przypadki. Nie powierzyli. I kuźwa mać, wbijają tu. Czas się kończy? Ty no czas się kończy. Leczek, leży na tym dachu. Toż kuźwa! Już to lepiej Koniec. jakiś poziom. Koniec. Nie chciałem z pizdoleta też postrzelić. Czy ten na dachu co łaził? Nie, on tu po prawej był na górze, ten co leżał. O. Jakie on ma dziwne łapy, ten tutaj. Blaku, Dobra, idzie do więc ciebie tak. dołączyć, albo co? Już dołączyłam do ciebie. Dołączycie do mnie, czy co? No bo do ciebie. Na razie grajcie, bo ja zaraz wracam. Tak, 5 minut max. Spoko. Do DJ dołącz do mnie, a jest szybko Skrzynkę będę meczu. miał. To poczekaj, bo może skrzynkę będę miał. Łajasz. Błajasz. Na. W sumie nie znam żadnego błajarza. Na. Nie udało się dołączyć do lobby.
O, Nanka już jest tym. Nanek, tego nie... No, Nanek, no nie zostawiłeś mi. Nie da się dołączyć do lobby, no. Wbijaj do mnie. Jest miejsce. Nie mogę właśnie. Spróbuj teraz. O, dołączyło mnie do meczu. Ciekawe czy z tobą będę Janek. Janek, jestem przeciwko tobie. To będziesz godołka i lecą. Trzech widzów, mnie to bardzo ciekawi. Gdzie jest reszta moich subskrypcji? No ja jestem na czasie. No właśnie, gdzie jest to 200... Ile tam masz? 240? 250 chyba. No, jest to 250 ludzi. To co tam? 243. To jest 7. No 3 są. O ty Ale kurwo. gdzieś tak. O ty świnio. A kurwa, u góry był. Nanek. Ach, ale mnie You udupił. killed them, no. Kuźwa mać. Kurde, jakie hiciory. Nanek. Już nie denerwuj mnie. O. Ach, kurwa, ubiłby go. Ubiłbym go. Ktoś mi zaprasza. A, ubiegłem go. O ty pało. Mógłbym to być ja, ale nie jestem to. Jeszcze na bo ja sobie zakupiłem Horizon Zero Dawn bez na przecenie na PS-ie. Znasz to? Nie. Topczyk, taki nawet spoko RPG, lepszy niż Wiedźmin. Ale nie mówię, żeby się raz Wiedźmina w kąt rzucał. Tylko dla mnie się lepiej go streamuje. Oczywiste chodzi o moje uczucia. Ha, ha, ha. Mój dostał bana. Czemu się śmieje? Bo to na mnie jeszcze zrobi ten ostatniego chwila swojego. Kurwa. Jak ja nienawidzę tych typów. Toż kuźwa! Dupo! Jednego... Jakiś dupo masz... W filmie co jakąś tam zwie. O ty ciulu. Siemanko, siemanko, witam cię No, serdecznie. Witam.
Nanek, Kurwa, plecy. No, w Black Opsa? No, gromę, dołącz, nic więcej. Ale tego, Kora myślę, nie hardcora. A nie, hardcore. To jest hardcore noobski strasznie. Kurde, randomowe strzelanie. No to... Fajnie się szylo, pójdź. Ze mną nie za grosz. właśnie zamki mi zagrasz. No, Ja ciebie kojarzę właśnie tam ze streamów tam Lemiego. no to chodź. Ja już mam słyszysz, już mam swój kanał, to chodź. Na moim kanale możesz. No ja wiem, no to gwiazda YouTube'a jesteś, prawda? No. Jest live, jest Wyślij zapro tam. 3 osoby na Mogę. live, także spokojnie. O kurde. A ja 3K, dlaczego nie? tak Co? mało? Znaczy w sensie 3K, 3000. Ja, chciałbym. Nie wiem. Każdy by chciał. A głównie znaczy Kora gramy to kurczę takim... No bo taki jest balans broni wszystkiego, tak jak hardcore to takie trochę bieganie bez pojęcia, ale no. Można dla beki zagrać. Ach, mi ciulu dupił. A skończycie to tam Dokładnie wyszedł, ja. jak się nie zobaczy. DJ? Ty Co? chyba chcesz mieć... Chcesz, żeby cię usunął z moderatora. Nie. No. No cóż, lepszy jeszcze. Budzi prawda. I tak wygrywasz. Ciesz się. Ciszcie się, wygrywacie. WW2 nic nie gracie? Nie, na razie już nie Dla mnie gram. WW2 jest cienkie. Fortnite i BO3. No dzisiaj akurat we Fortnite'a nie gram, ale O, tak, ty my. tak głównie właśnie we Fortnite'a pykam sobie tam. No też wróciłem do Black Opsa, bo tam i wóz grałem, WW2 też tam wszedł, teraz już mam to tam. Tym bardziej teraz Black Ops 4 wychodzi na się. I tak boczurka, no. Będzie. No i było bardzo dobre, był tak niepotrzebnie hejcony tam był ten kod, ale pod względem technicznym no lepszy niż Black Ops. Jeżeli chodzi o połączenie na przykład. Aha, no to tak, ale tak raczej gra... Nie no bo klimat to wiadomo, no, no. jest taki tego, no ale... Ale to sama gra to nic tam jej nie brakuje, no. Nie, Ja już jest. Słuchaj, a jakbyś tak potrzebował ekipę do grania, to możesz sobie wleźć na czacie. Ekipa Nanka. To cię potem tam ściągnę na czat online. Pomogę na Messengerze on czat. Jakbyś tak chciał z nami grać częściej. Nie no, można wygrać. To zaproszenie gdzie... też. Ciekawe jak ta czwórka. Patrz, co mogę. Widzisz, co ja robię? Nanek. Ciekawe jak ta czwórka będzie Jestem wyglądać. tym... Nanek, zobacz. No, Spokój plotki się. są, że to ma być lekka przyszłość. Znaczy to będzie taki Black Ops trójka, tylko że bez jetpacków. Takie plotki, nie wiadomo czy się sprawdzi, ale... Zobaczymy. Co, powrót do korzeni? Znaczy już co? Powrót do korzeni to masz WW2 Mi, i tam mi się brakuje już tych po gier, prostu- faktycznie. Call of Duty, co był faktycznie było wojenne, takie wiesz, na serio, było na przykład. No to masz WW2. To nie jest takie to. troszeczkę to nie jest to. typu Irak, te sprawy. No to wiesz, no to raczej to będzie robił Infinity Ward, Modern Warfare i tak już. Nie, jest O, naprawdę, Modern jak Warfare. chodzi o gry, to jest bardziej taki retro. Tak, w 2006 był Call of Duty, w 2003. Jeszcze to World at War, nie? Tam i Treyarch prawda, w 2008 roku. No, coś takiego. A nie wiem, ludzie wszystko chcą, mają, a i tak będą narzekać. No, Generalnie to się nie jest dogodzi, no. druga rzecz. Dlatego zrobili WW2, zrobią teraz przyszłość, zrobią teraźniejszość, każdy niech gra w co chce, bo to... Ponieważ i tak teraz co poszli z WW2, to starczy poszli w styl tego Nie mogę dołączyć. takiego Battlefielda, tylko że... Czekaj, to no, ja w wyjdę. mapach. Spróbuj teraz, bo Dla Blacku takich jest to u zupełnie mnie inna gra niż DJ, KOS, to nie ma niech co też do mnie porównywać do dołączy i Battlefielda. tym razem.
Aż mi się było, jak cię killowałem. To jest ten filmowy gracz. 3 widzów. No ja jestem. Jej, mam skrzeszenie i hajwa. Ja zrestartuję grę, wiesz, bo ja tutaj już mam to uruchomioną. No, Spy się przeżyczył na Fortnite'a, kliknięcia, aż idą, nie? No, Spy to poszedł. No ale pozdrawiamy Nie Spy'a. tak, No, to od jakiegoś czasu to tam nic tam nie wyrzucał do takiego, jeżeli chodzi o tego koda, No, więc no zmienił co ten. mógł na WW2 wrzucić? No powiedz nam. Najlepszy polski youtuber, jeżeli chodzi o koda, to Pingwin.pl jest. Danek w pedała gramy jeszcze później? A masz ochotę? To mogę grać. Fortnite'a w sensie pedała. No to ja. się Tego, ale Milicja. Mogę zagrać. No też to się kojarzy, taka kurde. Ale Grafika taka. w Battle Royale, czy... Kampania, nie, kampania grumy. No to ja nie, bo ja nie mam. Nie, żartuję. Ja poczekam, aż za darmo dadzą. Ty też. Zobacz, O 120 kurde. i... To wszyscy ze Śląska, cały Nie, akcencie nie. słyszę, kurde, cały ten. Nie, aż tak ze Śląska to my Jak taki- wszyscy nie są. Ja Ja z tu Borów udawany Polskich. śluzek. No. Ja tu ze stolicy, ale akcent mam po No, rodzinie. de Adamek, Stamtąd. dzięki za ludca. Już mam 10 centów. Jeszcze potrzebuję 4 dorale. Dobra, to Puh, użyłem. 4 dorale. Kurwa mać. Dolary. Siema, kaczmarek. Dolary 90. Bo już 10 centów jest, także pierwsze 5 dolarów będę mógł umieć wybrać. A ma ktoś z was Rainbow Sixa? Nie, ale możesz ludca posłać. No ja już zapuściłem już. Nie widać. Raz, Ja dwa, zapuściłem jako trzy. Lutz 2. Hubert posłał. Ja mam, ale usunąłem. Hubert posłał. Ja posłałem, tylko ty jak zwykle nie patrzyłeś wtedy. No dobra, Na- posłałeś, no zaraz jest, sobie jest tam Mateusz, sądzę. posłałeś. Ale de Adamek No. posłał raz, dwa, 3, 4, A weź odpalisz mecza. 4 posłał. Widzisz? On umiał. A Blaku i reszta nic. A Blacku No. tak samo nie posyłał luców. Ja też z tego dam, z Paysafe Carda i z No telefonu. dobra, no niech będzie. No. Weź daj mi się temu, daj mi namiar na swój dom. Nic ci nie zrobię, dam ci płatnego donate'a na teraz. Bo ja Jeszcze raz, bo przerywa cię. Jadę do ciebie, pojadę do ciebie, załatwię ci tego donate'a na Na żywo. żywo. A No. przyjedziesz do mnie, ja? Tylko wiesz, to musi być już gruba kasa jak na żywo. No, 500 ci no, dam. no to się mogę zastanowić. Tylko najpierw tu będę musiał sobie poczekać trochę. Nadek mu już Mało tam Insta gra jest na przygotuje. Co? hardkorze teraz widzę. No, meczy nie szuka na hardkorze za bardzo, mało ludzi gra. No, Dawaj, Kora, po co się boicie? Ale to poczekajcie na możemy tego, na przejść. kaczmarka. Poczekajcie na kaczmarka. to niech dobiją, niech dobiją. A on dojdzie do nas? No, dawaj, Kora, bo tu normalnie nie wyszuka. To jest zapomniany tryb, teraz jest zakażony. O, No, to... jest. Jest, zaproście kaczmarka do imprezy. Jeszcze jeden. no jest! Nie ma, nie słyszę Jest. go. Jest. No nie gada nic. Dobra, weź to odpuść, idziemy na deathmatchu. Hardcore to tutaj umarł już. No, już zauważyłem. Niestety. No generalnie większość ludzi gra w Kora, nie wiem, bo tam wiesz, no jest balans, jest wszystko. No. Spójrzcie na to! Cały zryw kontra ten jeden typu. No ale widzisz. Jakby stanowiły połowę meczu już.
Graliście na tej mapce Redwood, tej zimowej, nie śnieżnej? udało się. No ona jest ładna. No, spoko jest. Dawaj tam odpal na przykład, tam są różne te tryby. Generalnie jest rotacja. O dobra, już, no. Coś ty Mecz wyszedł. już był. Mecz już był! Nine! No teraz kara wyjdzie, no nic. Danek. Co ci poradzę? No nic nie powiem. Znowu taki fajny balans się zrobił. Dobra, niech dołączają. Ci co grają na korze to chyba się boją na hardkorze grać, bo nie wiem. Nie, bo generalnie hardcore jest łatwiejszy niż core tak naprawdę tutaj, wiesz. O! Tu jedną kulkę wystarczy. Tam trzeba, no, strzelasz SMG czy szturmówką, to jest jeden pies. Czy headshot, czy trafisz w stopę, to tak samo zabijesz na hita. Na korze to trzeba czytać mapę, balans dobrać, klasę zrobić, no trzeba umieć grać na korze. Ale wszystko, nie wiem, no dla mnie większa satysfakcja grać na korze, no. Bo tutaj no trochę takie to jest ten. No tak, dla beki można czasami zagrać na hardkorze, ale tak przyjemności za bardzo nie ma. No my to zawsze na hardkorze. No, No wiem, no z przyzwyczajem, no Peter też tam zawsze tam hardcore. No tak się przyzwyczai, to tak gra, ale Ej, a dobrze weź czasami zmienić. jeszcze raz ten Nanek. Oto. Bo opuszczają już. Poczekajcie, wyjdę z imprezy i wejdę. Co już, lewa kończy? No resta. Nanek. O Boże. Dobra, Nanek. Peter już lewa no kończy? ja. O! Patrzcie jakie zbalansowanie. Mnie tam pasuje. 4. poziom. Ale wreszcie dobrałem się. Mam aha! Ale dostaną w dupę. Mistrzu jaki, mistrzu. dwóch. No, mistrzu. Mi się wydaje, że to jest ten sam, tylko to są bracia. No, Ojciec coś z synem. Ja co mówię? Mi się wydaje, że bracia grają No, sobie. znam takich, co ojciec z synem wkłada na parzali. Nie znam takich, którzy grają w tego, w Diablo, Pastofort się nazywają. Diablo? To ojciec, no w Diablo, Pastofort się nazywają. Diablo zajebista gra. No widzisz, Szczególnie trójka. no. Z dodatkiem Reaper of Souls jest dobra. Ale mi się znudziła, mam. tyle razy w to grałem, że ja sprzedałem. Ja kupiłem chyba za 30 zeta. Ja dostałem za darmo od kolegi. Na urodziny. Prezentów nie sprzedaję. Ale on nawet nie wie, że to sprzedałem. To jak się dowie, to powinien cię wpierdolić. Kurwa. Ale on się przeprowadził. No to skąd mam widzieć? Mam mu kartę pocztową, znaczy tam, pocztówkę mam mu wysłać. Ej stary, sprzedałem ci grę, którą dostałem od ciebie na urodziny. No i co teraz? Jak tam słabo idzie. Przynajmniej mi idzie słabo. Aż kuźwa jaki kamper. Uwaga jak wychodzicie tam przy wyjściu z kamper. Chyba mistrzu tam jeden z tych mistrzów. Nie dobrze też nawet. Nie, gdzie. O ty ciulu. Gdzieś tutaj jest. Ja ci mówię, że to jest jeden taki kamper zły. Niedobry. No ale słabo, podgłoś. Trochę. O.
No i mistrzu, po co ci było, żeby strzelać się? Kurwa. Hej, dwóch zabiję mistrzów. Jak ci szybko wybiłem w górę. Cholera! Sorry. To jest właśnie ten, no. Tutaj wywala, nie? Jak 3 razy się zabije swojego, to ten. Tak? Ja. No. To jest najgorsze. Anek, No. możesz zrobić coś, żeby ten mikrofon tak nie zbierał wszystkiego? Bo słuchaj, jak szurasz kurwa butami po ziemi, słuchaj teraz tego streama i w ogóle nie ma grania, no, nic nie słyszę, po prostu tam usłyszę jak Ale co, mojego streama słyszysz? Czy od Petera? no, słyszę Petera, no. A teraz? No Petera, słuchajcie, No bo on ma taki donosły głos i to kurwa... Jest. to Peter. Peter to Peter. O, kamuflaż mi fajny wydropi, Firecam. Taki pomienny. Kurwa, ale to zdupiłem. Co głos tnie? Nie tnie głosu, nie nerwuj mnie. Kurwa, wszystko dobrze. Rundkę wpraw głosu. Blaku, lecę za tobą, leć tam, opanuj to. A, wiedziałem, że tu siedzi. Nie siedzi? Już nigdzie. Wącha kwiatki od spodu. No, ja to mam jeszcze ja mam jeszcze drugą szansę. Z tym mistrzem się bawiłem w kotka i myszkę. Kurwa, ale mi mistrzu udupił. Ciekawe, czy skaprował się, że mnie zabił. Ziomek, plecy, mąż. Wiem, właśnie już nie uciekałem. Ale mi środek Sorry, odbywał heada ode to mnie. była seria. No nie wiem. Wow. Te mistrze to nie są aż takie mistrze. Są takie... lancerzy. Pies co głośno szczeka, to nie gryzie. Kurwa. Czyli mój jest wyjątkiem. No wszystko się mnie boi. Dobra! Nic z tym HDX nie zrobię. W ogóle nie było słychać Petera, w ogóle. Pozdrów go, że... Niech na live'a wbije. Druga strona jest. Ale tych mistrza. Dobrze, że ja mam słuchawki nowe, bo dopiero bym was wkurwiał tymi starymi.
Bardziej niż Tanek? Co? No, te stare to jakbyś mnie słuchał, to jakbyś spawarkę słuchał, nie? No właśnie. To się O ten- ty Serio? kurwo. Nie słyszałeś? A no, te... To burczało, tak. Nie, tak nie buczało, no No właśnie. Ale były też czasami jak tak odłączałeś i no, No. to takie... Kurwa na Czech. Takie sobie to było. Każdy mi gada, kup nowe słuchawki, kup nowe słuchawki. No to żeś się... Jest to zrobiłeś? No powiedz to, Co będę wyduś to obijał, z siebie. kurwiał? O ty kurwa. Co będę obijał do wełny? Oni, widać mnie na czerwono! Jestem podświetlony! No. Chyba. Dobra. No, jedna HyperXy do HyperXy. Co, lepiej niby słyszysz? Ale... Ale... Tu. Rewolwery. Kurwa. Ale wygraliśmy. A, No. A teraz zobaczycie coś śmiesznego, jakie ja mam tą... Blaku, o ty Rzecz. kurwo. I to headshot jeszcze. Blaku, buzie. A nie, to nie ta postać. Kuźwa, 4. Frukan jakiś gorec mnie przegrał. a ja 5. A ja drugi. Ale ładne wyniki mam. No bo ty cheater jesteś. No. Ty tam cheatujesz. Ale ty to na myszce grasz. No, nie tylko. Ja myszki nie mam przy sobie. Ja mam ten... Tak jest filmowy Ja mam kontroler graczu rozszczepiony. Wiktoria. Ja gram jak na automatach, co możesz kontrolerem na ekranie, takim i tak laserem. Jaki refleks mam wybudowany. Kumpel ma kontroler do tego. Do konsoli, ale do Mortal Kombat, nie? Każdego muci. Jak się nauczysz, to chłopie. Z tymi przyciskami tam jest. Ale blisko 35 usta. Skrzyneczka. Chuj z tego będzie, ale co tam? A skrzyneczki się dzieje, czy to tam... Ma ktoś XNC? Patrz co dostał? Najlepsza broń w grze. Zresztą wypadało wytrafić z tym. To ostatnio broń SMG. Z tych nowych. No ale granatu tu ciężko trafić. Same kamo. Ja, no... Przeważnie. No lepiej najczęściej coś wypada jak się otwiera kilka pod rząd za jednym razem, bo A wtedy się to... zastanawiałem, co się stało, że mi internet zwalił się znowu, bo mi tak strasznie was przyciszyło. A ja zauważyłem... O, Reddit. A ja zauważyłem, że kuźwa przyciszyłem sobie całkowicie sławki. Mam Zbieram takie klucze, że mam pokrętło. wtedy 300. 300 zł na sławki poszło. Co, twoje? No, A co ty masz? tego, Renzera. A, no to się nie dzieje. To się nie dzieje. Co, renzery dobrze, dobre są. Same zabijają. No. Strasznie mnie, ja muszę jedną stawkę mieć zdjętą. Bo mi tak Jo. głowa się A, bo grzeje. wiesz, na ISAMu prestiż masz. Nie, bo mi się tak łeb grzeje w nich. Tak, tak, ale no Ukrainki. tak se tłumacz. Magnes to Ukrainki.
A ci powiem, Ukrainki bardzo łatwo dawają. Byle, Tym bardziej jak masz jedną sławkę na uchu, a drugą obok. no, byle tylko by miała to obywatelstwo. właśnie. O jaka szana nóś. Słuchaj, Ale zjeb... no zjebałeś. Wielotrzynowy. To mnie tu strzela. Uuu. Lecę? To iść pierwszy. Сейчас mówicie, że nie szedł pierwszy? Szedł znaczy. Znaczy A, nie mi mogłem. poleciało. Jeszcze powiedz, że masz Razery zielone. Ja na Nie, USB. czarne. Nie, czarne, czarne, zielone. Więcej czarnego niż zielonego. Kurwa, ubił mnie. Się sobie bawi nieźle w ubijacza. Silnej masy. Ty, bo Ja miałem czarne, to je O, wyjebałem. shit. Bo właśnie w tych Razerach mi tak buczał mikrofon. Ja już chyba aż tak nie buczy. O ile w ogóle nie buczy. In your head. Kurna. Kurwa, wdupiłby pizza. Tam przy tym drzewie tam siedzi. Kampi. Aj. Dobra, mam. I jeszcze dostałem taki dość jako kradziony, więc... Ile was tam idzie? Ile was tam idzie? Skrzeć? A, O cholera! Pleców idą. Shit. od Szynda idą. Ja. Headshot. Mama dzwoni. Dwóch. Weź to kurwa. Halo. Dobra, widzę. Idzie, ile ja mam wiadomości od was na Messengerze. No dobra. Tylko w innej grze noszę dwie sławki. A to rzadko. W Rainbow Sixie. Yes. Rzadko, bo w Rainbowa wszystko nie gram. Kuźba! Ty by... Ja czasami pograłem, ale znudził mi się. Ja też ogólnie nie zachwyciłem się tą grą. Ja to lubię w pracy, co jest dynamika, kot. Szybka rozgrywka. Takie kampienie wrogów, czekanie, aż ktoś tam przyjdzie, kurde, po pół godziny. Aj. Not this time. I see alive, nigga. Ty, co masz do Nigerów? Boniger, no. Widzisz mój nick? Ty, panie, ty, no. Tak, No, tak, co? tak, widzę, nigger. Ja mam coś, a co? Bym bardziej szanował, jakbyś miał... Eee. A. Dobra, zabiliśmy się nawzajem, to się liczy. Blacku, zrobisz mi coś? Nie. Przyjdzie do mnie. Nie ogarnąłem Znając ogólnie. z życia. Znając z żyta.
Tak to powiedziałem, jakbym znał jakiegoś Żyda. I have Ebola. Kaczmarka zabiłem, patrzę, on w przeciwnej. A co, bałeś się, że ten? No. Ebola? Nie, jeszcze nie O ja. żadnego, Znowu go żadnego zabiłeś. swojego nie zabiłem. No. Tu rzadkie, ale u mnie też. Z rakimi. I znowu. Ciągnij się, kurwa, idę gdzie indziej, nie wiem, gdzieś się schowam pod drzewo. A, dorwał mnie. Wyczuty. Wyniuchany. Czekaj, ci zrobię z dupy. Ja. Jeszcze się takie nie urodzi. Obejrzyj, patrz. Czasie! Patrz teraz, patrz, odwróć się. Nie, odwróć się. Odwróć się. A widzisz, że ja się sam zabiłem? O, Mam cię. teraz odwróć się. Plecy. No i Ale- takie granie z ekipą to tam, bo samemu to ani gęby nie otworzysz do nikogo. Ej, a widzieliście te zajawki z Far Cry'a? Ja się kurwa wkręciłem na maksa, no nie? Nie mogę się doczekać. Nie, nie widziałem. O, będzie bomba. Kosa. Z tą sektą tą tego, to świra. Tak. Praktycznie w każdej części jest jakiś świr. No to walka to tam jakaś fabuła. Znaczy to gierka spoko, nie? Ale to wiadomo o co chodzi. Rozwalić świrów wszystkich w okolicy, nie? Aha. No. Kurwa. Fajnie, że The Division 2 zapowiedzieli też na tę część. Jeśli chodzi o Ubisoft. Ja nie lubię The Division. Fajne. Nigdy nie To musi przypadałem ekipa na być to. do O tego. ty świnio. Hehe. Ale żeś mi... No, jaki Koście. refleks, kurde. Blaku. Przede mną? Co? No, Zemsta! Nie. tak, Dobra, jakoś jadę. wyszło. Hehe, boy. Jeden raz? Wiesz. Oni. Nanek, ostatni kill. Co ja tak szybko spadłem w dół? Miałem drugi. Dobra, to już bym spadał, bo mi starzy nie pozwala. Nie wiem, starzy mają go nie urazę. Ostatnio. Nanek bota zabił kurwa w kolano. Kiedyś podróżowanie coś tam było moje... Kiedyś to było, nie? Życie było takie same jak ty. No. Szkoda, że strzała w kolano zniszczyła moje marzenie o bycie awanturnikiem. Jeszcze ostatnie miejsce. Takim... Zobacz, jak jestem... Jak ja upadłem nisko. 27 do 8. Ej, wróciłem do domu i Angela postawiła mi koło klawiatury 3 browarki. Dzisiaj jest, dzisiaj jest jakieś kurwa święto? Ja, dzień chłopaka. Dzień faceta. No właśnie. Ale to Mam dzisiaj nadzieję, jest że mnie teraz... nie gryzie. Wczoraj było. Wczoraj, w sobotę. Oby jej nie gryzło. No wiesz, jak to facet daje kobiecie kwiaty, to przeważnie coś ma na sumieniu. No. Słuchaj, to musisz rozumieć A teraz. jak kobieta daje Teraz sama piwo, więc pierzynka mówię, od strony stóp wejść. Wiesz jaką? No nie, bo ona śpi właśnie, to wiesz, dlatego ale ja musisz musiałem tak przyjechać z zrobić, pracy, nie? a ona śpi. Od stóp wejść i Jakie to? rozumiesz tam, gdzie się nogi łączą, Lepiej tam rano rozumiesz, poważnie musisz pogadać. zaatakować. O nie, mam déjà vu, że się to kiedyś wydarzyło. Duże W? Ej, no déjà vu mam. Déjà Ja vu. zaraz wracam. No, przyjdź zaraz. Ty ma fajny skin, wreszcie znalazłem sobie No, jakiegoś dzień fajnego skina. faceta, dzień faceta.
Ja nie wiedziałem, serio, u nas tego... A, bo czegoś ty takiego kaś nie w góroli obchodzi. i mieszkasz. A sobie ostatni mecz zagram. Ostatni mecz. Ja też idę spać. Tyska i Deuszka. No. I ręka przyklejono. Ty zobaczcie potem mojego tego skina do snajpy. Jak ja nie lubię tej mapy. Mapa jak mapa, mi się sypajce. I też no to co. Oczywiście karczmarek zdrada. No kaczy jak zwykle. A ty Adamy, ty, fu. Mr. Black ją poszł. A Blacka w ogóle nie ma. Mnie też zapalić, ciągle mu tak kurwa dmuchasz i dmuchasz. Nie wytrzymał. Chyba ja. Dobra. Zrób tego skina. Do pracy, Nanek, kiedy? W poniedziałek na Stój. 18. Stop, stop, medyk. Stop, Co? spójrz za siebie. Pan skin? Co? Skin. Ja, to było dobre. Epicki. Ja pierdzielę. Tak, znaczy... Jestem skiniarzem. Ty No. ciulu. Nadek! Nadek! Nie podchodź mi pod celownik, no. Ja tutaj już kaczmarka... Na kino już miałem. Trzeba było mnie zabić z pięści, a nie z karabinu. Przynajmniej tyle honoru trzeba było mieć. Dobra, walić snajperkę, nie będę grać snajperką. Chyba, że no scope będę walił. Jaki tryhard. No i tyle z moich no skoków, że przegrywamy. Że my ostro przegrywamy. I to jeszcze ostrzej przegrywamy. Zabijaj coś. No Kurwa. właśnie mam 0 kili. Ci to mnie boli, że mam 0 kili. Jak zobaczycie, że 2 razy mnie ktoś zabił, to już wiecie dlaczego. Mi się skrzesiło. Kurwa, kaczy. Wiesz co? Gówno. Gramy, nie? Spokojnie, Ranek. This is only game. No z ostatniego miejsca, drugie miejsce. Kuźwa! Wow. Rage out. Ajajaj! Ja się zabiłem granatem z pasem. Ja tu muszę być zdolny, naprawdę. Ja tu szybę chciałem skoczyć. Nie. Chciałem. Że to było na etapie chciałem. Kurwa. Jeśli to na dole nie padło. Tak, tropiłem cię. O nie, jestem pod rzutem Cerbera. Nice.
pod rzutem Cerbera, no to bierzemy postacie, które mają te wyrzutnie rakiet, żeby zniszczyć tego Cerbera. No to im kolce. O, nomad. On skin. Dobra, zraniłem go trochę. Ja mówię trochę, co on robi, ten Cerberus. Eldorado, siemanko, siemanko. O, prawda? Ale ciekawe, czy kogoś zabije w życiu rakiet. Aż mnie to ciekawe. Tak, że się sam zabiłem. Wiecie? Jestem. Kurwa. Ale jaja. Chyba w formacie. Wywaliłem sam siebie. Dobra, to już spadam. Trzymajcie się. Marka. No siema. Okej. A, To dopiero musi z być pracy to- wróciłeś. Kurwa, to późno. Ja kończę i idę spać. To, ty? No. Jaka sza. Pstryk. Ja nie słyszał filmowy pstryk. No dobra, no to jeszcze raz trzymajcie się. No, Komentujcie, trzymaj się. subskrybujcie ranka. Pamiętać. Płaćcie harasz. Ach. Nie, idę spać. Eldorado. Idę spać. No o 4:21 to trzeba spać chyba, nie? No, trzeba spać. Chris, siemanko, siemanko, ale już idę spać, lecę, bo kurna wyniki już nie są takie jak powinny być, także... Albo na pedałach. Nie, idę spać, idę spać. Ja już jest zmęczony. Jutro coś popykamy. Dzięki, żeście wpadli, ale ja już lecę. Dzięki, trzymajcie się na czacie. Jeszcze sam na imprezie pogodą chwilę, ale już uciekam. Trzymajcie się, cześć.